Gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih ceix yie maiv meih nyei fangx-zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih. Hnangv hnoi mienh muoz-doic gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo aengx duqv buangh doic. Nor yietc norm leiz-baaix mbuo buangh nzunc yiem naaiv. Gorngv mienh muoz-doic meih mbuo piatv maiv duqv muangx ganh naaiv nor, mbuo haih mingh muangx ganh wuov dongh hnyouv One Heart wuov orqc. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic ih jaax hnoi mbuo haih daaih jiu tong doix wuov mienh muoz-doic nyei ziangh hoc, dongh wuov mienh muoz-doic mbienc nyei wuov orqc. Naaiv diuh nzung gorngv, yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic mbuo za'gengh nyei maaih hnyouv hnangv naaiv ceng Ziouv nyei fai? Mbuo gengh nyei haiz gorngv kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv puix duqv ceng liuz mbuo zanc-zanc nyei yiem hnyouv ceng Ziouv nyei fai? Orqc fai weic haaix diuc mbuo maiv haih ceng Ziouv, mbuo maiv nangc ceng Ziouv? Orqc mienh muoz-doic, zeiz nyei se gorngv mbuo maiv hnamv Ziouv nor mbuo maiv haih ceng Ziouv. Fih hnangv gorngv mbuo maiv hnamv wuov dauh mienh naaic mbuo maiv ceng wuov dauh mienh. Gorngv mbuo hnamv nor mbuo gengh nyei oix ceng ninh buatc ziex nyungc nyei dongh wuov mbuo oix ceng ninh orqc. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, Ziouv Tin-Hungh hatc mbuo, heuc mbuo oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Ziouv nor orqc. Yiem wuov loz-ngaengc waac nzamc leiz-latc yaac duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Yiem Maako Sou, yiem Matv^taai, Lugaa yaac gorngv taux. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gengh nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Ziouv nor mbuo ziouc haih hungh heic nyei ceng Ziouv, hnoi-hnoi nyei oix ceng Ziouv. Maiv zeiz zuov taux wuov leiz-baaix hnoi fai buoqc zaangc hnoi mingh ceng Ziouv hnangv. Se ceng Ziouv naaiv se horpc zuqc benx hnoi-hnoi mbuo jiez sin daaih mbuo yaac maaih hnyouv laengz zingh Ziouv aqv, oix ceng Ziouv aqv. Liuz yiem wuov Lugaa Sou gorngv orqc, gorngv se haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux hmuangv doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Nor orqc, maaih deix mbuo gengh haiz, aqc duqv hnamv Ziouv weic zuqc mbuo mangc mv buatc mbuo hnangv haaix nor hnamv Ziouv. Aengx yiem Ging-Sou aengx corc aengx mbuox mbuo gorngv, Ziouv gorngv, se gorngv haaix dauh hnamv diex maac gauh camv hnamv yie nor, se maiv puix gan yie zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh hnamv ninh nyei naamh nyouz gauh camv ninh hnamv yie, wuov dauh yaac maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo hnangv haaix nor hnamv? Aqc duqv hnamv nyei naaiv orqc, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Hnangv naaiv orqc, dangh mbuo lomh nzoih daaih muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh orqc gorngv, hnamv Ziouv gauh camv. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz orqc? Pengh zanc nor bun mbuo lomh nzoih baaux naaiv diuh nzung yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang 21 nor orqc. Naaiv diuh nzung gorngv se haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Naaiv aqv nor mienh muoz-doic se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo haih hiuv duqv gorngv se mbuo hnamv Ziouv fai mbuo maiv hnamv. Naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv orqc, se gorngv mbuo hnamv Ziouv nor mbuo a'hneiv nyei oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Se mv zeiz gorngv mbuo kungx daaih lorz Ziouv nyei fuqv fai kungx daaih oix bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Naaiv orqc, se gorngv hnangv naaiv nor se maiv zeiz hnamv Ziouv orqc. Hnamv Ziouv se zipv Ziouv nyei waac liuz mbuo ei jienv zoux. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, zipv yie nyei lingh, yaac zien zoux dorh wuov dauh hnamv yie, haaix dauh hnamv yie. Yie nyei Die yaac hnamv ninh, yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh. Lugaa Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu ziouc huin nzuonx mbuox ninh mbuo, Haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei diex maac, auv, fu'jueiv, muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Hnangv naaiv mbuo daux gaux oc. Ziouv aah, yie laengz zingh Ziouv, weic Ziouv yie mbuo duqv doqc mv deix Ging-Sou. Mv baac yie mbuo oix tov Ziouv bun Singx Lingh yie mbuo, yiem yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih mengh baeqc. Tov Ziouv Yesu tengx jienv yie mbuo yietc zungv gorn-muoc haih mengh baeqc mv deix Ging-Sou. Yaac tov Ziouv Yesu tengx jienv yie ganh, yaac bun yie haih porv mengh dor-ziec Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih mbuo hnamv daaih hnangv nor hnamv? Meih mbuo hnamv Ziouv Yesu gauh camv fai? Hnamv mbuo nyei domh mienh gauh camv fai? Hnamv mbuo nyei auv gauh camv fai? Hnamv mbuo nyei fu'jueiv gauh camv fai? Hnamv mbuo nyei maengc gauh camv? Bun mbuo hnamv mangc gaax oc. Ih hnoi mbuo haaix dauh gorngv hnamv Ziouv Yesu gauh camv? Mbuo hnamv Ziouv Yesu gauh camv. Zoux hnyouv ga'naaiv gorngv hnamv Ziouv Yesu gauh camv? Zoux hnyouv ga'naaiv mv hnamv mbuo ganh gauh camv? Mbuo bun domh mienh mborqv mbuo nyei fai? Zoux hnyouv ga'naaiv mv hnamv mbuo nyei domh mienh gauh camv? Mbuo domh mienh yungz mbuo daaih, mbuo zoux hnyouv ga'naaiv mv hnamv ninh gauh camv? Zoux hnyouv naaiv hnamv Yesu gauh camv? Hnangv nor naaic mbuo nyei auv naaic gorngv caux mbuo, ih hnoi naaic juangc norm sin, laanh oix zuqc hnamv laanh. Zoux hnyouv ga'naaiv Yesu gorngv heuc mbuo hnamv Yesu gauh camv? Zoux hnyouv ga'naaiv mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo yungz daaih dorh ninh, mbuo nduqc mbuo hnamv. Zoux hnyouv ga'naaiv Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo hnamv Yesu gauh camv? Zoux hnyouv ga'naaiv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh ga'naaiv hnoi-hnoi tauv qiex naaiv, mbuo ndongc naaiv a'hneiv mbuo nyei maengc. Zoux hnyouv ga'naaiv mbuo yaac, Yesu yaac gorngv heuc mbuo hnamv Yesu gauh camv. Hnangv nor naaic zoux bun mbuo mv mengh baeqc. Zoux hnyouv ga'naaiv Ziouv Yesu oix mbuo hnangv nor zoux. Kuang Sing Yunh mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo gorngv zorqv maengc bun Tin-Hungh, zorqv maengc bun Tin-Hungh, mbuo aqc duqv buatc nyei. Mv baac mbuo buatc wuov dauh Kuang Sing Yunh, wuov dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh zorqv ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo mangc buatc ninh nyei domh mienh caux ninh naaic hnangv haaix nor. Ninh a'hneiv haic zoux haengh douh. Ninh lunx nyei zoux haengh douh. Mv baac ninh die mbuo mv oix ninh zoux haengh douh. Ninh die mbuo lorz buo nyungc jauv tengx ninh, bun ninh mv zuqc zoux haengh douh. Laengz tengx ninh oix doqc sou aengx gauh longx gauh hlang mingh. Liuz ninh hnangv nor, ninh ndoqv jienv m'nqorngv, muangx ninh die mbuo gorngv. Mv baac ninh mv gaamv caux mienh mangc, weic zuqc ninh hnyouv mun. Ninh weic hnamv Ziouv Yesu gauh camv, weic ninh oix bun ninh nyei maengc Ziouv Yesu. Ninh gorngv mbuox ninh die, Tin-Hungh haaz jienv nyim ninh nyei hnyouv aqv. Ninh mv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, maaih haaix dauh oix zunh? Hnangv nor longx haic, naaiv se benx da'yietv. Ziouv Yesu gorngv, Hnamv yie gauh camv hnamv meih nyei diex maac. Oix zuqc hnamv Ziouv Yesu gauh camv hnamv mbuo nyei auv. Zeiz nyei. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, buatc mbuo nyei auv mv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo caux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, naaic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo bangc Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mbuo nyei auv naaic mbuo se an da'nyeic wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh mbuo an nza'hmien wuov dauh. Yie hnamv daaih mbuo Yesu mienh maaih camv haic hnangv nor. Maaih deix auv sienx nqox mv sienx, nqox sienx auv mv sienx, hnangv nor maaih buangh hnangv nor. Gorngv mbuo nyei nqox mv hnamv Tin-Hungh, gorngv mbuo hnamv, mbuo hnangv haaix nor dorh mbuo nyei nqox sienx? Mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zoux nyungc zeiv, liuz ninh daaih lorz Tin-Hungh. Dauh aqv, ninh nyei auv zoux bun ninh nyei nqox siem nyei oc, jaa-dingh faatv nzaanx nzengc nor. Ninh gorngv ninh yaac maaih sieqv hlo doqc sou. Ninh auv mingh zoux gong ganh norm dorngx. Hnangv nor nor ninh yiem mv biauv nor zoux maiv duqv, ninh hnangv haaix nor tov Tin-Hungh. Ninh goiv hnyouv, goiv hnyouv heuc ninh auv nzuonx, ninh auv mv oix sienx. Meih hnamv daaih meih mv haih zoux naaic nyungc. Meih lueic, biauv nyei gong meih yaac mv zoux, ndeic nyei gong meih yaac mv zoux. Meih yaac buov in mbiaac caux jienv la'haaix aengx jaa hnangv nor zoux bun ninh hnamv daaih nor ninh kouv haic aqv. Mv baac ผลสุดท้าย Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei goiv ninh auv nyei hnyouv. Nzuonx daaih ninh nqox maaih nyungc zeiv longx bun ninh auv. Ninh nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei gorngv taux gengh haiz mv oix nzuonx naaiv nyungc, buatc domh mienh mv maaih horpc fim. Hnangv nor naaic mbuo hnangv haaix nor? Mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mbuo i hmuangv naaic oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, Liuz mbuo nyei fu'jueiv cingx daaih maaih baengh orn. Gorngv mbuo faatv nzaanx, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv maaih baengh orn, mv oix nzuonx daaih buatc. Yie mv oix nzuonx daaih buatc nyei die fai nyei maa, weic zuqc nyei die nyei maa mbuo mv maaih baengh orn. Hnangv nor m'doix mienh naaic ninh mbuo aengx nzuonx daaih benx kuv mienh. Ninh goiv hnyouv, ninh auv nzuonx daaih, ninh nqox zoux hnyouv longx, buov zaah bun hopv, lungh hnoi bueix njormh nyei daaih mbuoqc zaah donx nyei ndau, a'lorng zaah nor. Hnangv nor, naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, benx mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv, hnamv Ziouv Yesu gauh camv mbuo nyei nqox. Mbuo cingx daaih haih duqv mbuo nyei nqox daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo hnamv Ziouv Yesu gauh camv, mbuo cingx daaih haih duqv mbuo nyei auv goiv hnyouv daaih. Hnangv nor mbuo buatc nyungc zeiv se hnangv nor. Hnangv nor Ziouv Yesu se gorngv hnamv Yesu gauh camv hnamv diex maac. Da'yietv nyungc mbuo lorz Tin-Hungh ni, mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv, mbuo cingx daaih duqv mbuo nyei hmuangv doic longx. Zeiz nyei fai? Hnangv nor mbuo aengx mangc taux hnamv auv gauh camv nyei mienh. Hnamv auv gauh camv naaic cuotv haaix nyungc sic? Mbuo hiuv duqv Saa^lo^morn nyei ziangh maengc hnangv haaix nor. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, ninh tov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh. Jaa-dingh jaa-dorngx hungh dinc nyungc-nyungc ninh nyei die mbenc ziangx nzengc aqv. Mv baac ninh qiemx zuqc cong-mengh. Ninh haaix nor ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun cong-mengh ninh. Tin-Hungh za'gengh bun cong-mengh ninh. Mbuo hiuv duqv ninh duqv cong-mengh daaih ninh mbenc sic hnangv nor. Maaih i dauh ndau wuov maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, mingh hienx gau nqox yietc dauh duqv dauh fu'jueiv, juangc dorngx yiem, yietc dauh yietc zungv coux bueix. Mv baac maaih muonz nor maaih dauh nor ninh zorqv ninh nyei gu'nguaaz ndapv zuqc daic mingh. Ninh ndapv zuqc ninh gu'nguaaz daic mingh, ninh ziouc hengx hengx nyei mingh zorqv gu'nguaaz daic mingh an jienv dongh wuov nangh wuov dauh nyei, aengx zorqv nangh wuov dauh mingh caux ninh an jienv. Da'nyeic ndorm ninh ziouc zoux zuiz hoic wuov dauh aqv. I dauh nzaeng dangh, zoux nzaeng mv dauh doqc mingh Saa^lo^morn Hungh wuov, heuc Saa^lo^morn Hungh tengx ninh mbuo dunx. Saa^lo^morn Hungh hnangv haaix nor gorngv, meih heuc ninh nyei baeng daaih zorqv nzuqc daaih piqv gu'nguaaz zoux i maengx. Meih mbuo hnangv naaic gorngv, yie hnangv nor tengx mbuo dunx. Zorqv mbuo baeng zorqv nzuqc daaih piqv nor, dongh wuov ninh ndapv gu'nguaaz daic wuov dauh, ninh gorngv oix zuqc piqv. Dongh wuov yungz gu'nguaaz wuov dauh gorngv, hnangv nor mv piqv, bun gu'nguaaz ninh aqv. Hnangv nor Saa^lo^morn se hiuv, o, naaic dongh wuov mv oix piqv gu'nguaaz wuov dauh aqv. Dauh naaic ninh nyei maa se dongh dauh aqv, daic wuov dauh dongh gorngv oix piqv wuov dauh. Hnangv nor naaic heuc dongh wuov mv oix piqv gu'nguaaz daaih dorh jienv gu'nguaaz mingh aqv, mbenc sung yietc kang duqv cong-mengh longx haic. Hnangv nor naaic Saa^lo^morn nyei maengc naaic ninh hnamv Tin-Hungh. Nqa'haav ninh leih Tin-Hungh. Meih mbuo hiuv duqv ninh leih Tin-Hungh zoux haaix nyungc leih Tin-Hungh? Ninh longc 700 dauh auv. Ninh maaih 300 dauh jiex zeih auv. Ninh muangx ninh nyei auv. Ninh auv naaic buoqc zaangc hieh zienh, buoqc zaangc gamh nziev haic nyei fangx. Aeqv, ninh oix zuqc muangx ninh nyei auv. Nqa'haav ninh zuqc kouv, weic zuqc ninh hnamv ninh auv gauh camv hnamv Tin-Hungh. Hnangv nor Ziouv Yesu se haih gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Yesu gauh camv. Gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu gauh camv nor, mbuo haih mingh zoux bun Ziouv Yesu hnyouv mun nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv Yesu gauh camv nor, mbuo aengx mingh zoux zuiz cuoqv Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo mv zoux, zeiz nyei fai? Da'nyeic nyungc hnamv, mbuo zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax. Mbuo maaih ziepc nzaangc jaax nyei, mbuo ganh dauh yietc dauh mienh naaiv. Mbuo zoux Yesu nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu sai-gorx naaiv, mbuo zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Hnangv Bide nor, ninh laengz waac longx gau bun Yesu, ninh laengz ndaam. Mv baac mienh zorqv jienv Yesu mingh naaic, ninh gan jienv hengx hengx nqa'haav nqaang mangc gan jienv mingh mv nangc nitv. Mingh gau juangv haic, yiem nzaaux douz wuov deix gorngv, Meih dongh Yesu wuov guanh mienh yietc dauh zoux yietc dauh saah nor? O, yie liemh mv hiuv aqv, Yesu naaic. Mv nyiemc aqv, mv ndaam aqv, gamh nziex daic aqv, oc, gamh nziex haih daic. Nor mbuo baamh mienh aqv, ninh za'naaic mv ndaam. Ziex nzunc mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, ziex nzunc mbuo haiz mbuo nyei sienx fim naaic haiz yaauc nyei, mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz dangx jangx henv gau nor. Mv baac mbuo mv lov longx hnamv, mv lov longx zaangv jienv, mv lov longx ging jienv hnyouv nor, yietc dangh hnangv ndau wuov cuotv la'nyauv nyei sic, mbuo sienx fim ndaix nzengc mi'aqv. Maaih deix laaix mbuo nyei nza'baengx fai laaix mbuo nyei ga'qiex fai, naaic za'naaic ndau wuov mbuo nyei sienx fim mbuo duqv qiex haaix ndau mi'aqv hnangv nor. Ndaam ziepc nzaangc jaax se weic hnamv Tin-Hungh, hnamv Yesu gauh camv, mbuo se haih ndaam. Mbuo hiuv duqv dauh jiex gorngv ziangh buo hnoi hnangv weic Ziouv Yesu, janx zorqv ninh mingh oix zuqc wuonx, janx gorngv oix wuonx 3 hnyangx nor wuov. M'doix mienh yaac fih hnangv nyei, ndau wuov gengh ndau wuov maaih sienx fim longx haic, mbuo buatc nyungc zeiv longx haic. Ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo a'hneiv haic, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo aengx gorngv Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Lomaa 8 zaang 28 yiemc wuov. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo naaic Tin-Hungh heuc mbuo daaih, heuc mbuo daaih hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei za'eix heuc mbuo daaih. Hnangv nor yiem maanc sic mbuo duqv longx. Mbuo buatc hnangv nor maanc sic duqv longx, maaih deix yaac gorngv nziex hnyouv yie yaac ndongc naaiv butv baengc, hnyouv yie yaac zoux hnyouv ga'naaiv, ndongc naaiv kouv. Naaiv se mbuo dauh dauh mienh se biaux mv ndutv yiem norm seix zaangc naaiv, mbuo yiem kouv naanc nyei dorngx, mbungh mbienv nyei dorngx. Mv baac mbuo mangc yietc dauh Yopv. Yopv ninh yiem naaiv baamh gen ninh hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh zuqc buangh kouv, fu'jueiv ndortv nzengc, auv-jueiv ndortv nzengc, saeng-kuv ndortv nzengc. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv nzuonx ziex gouv gauh camv. Liuz maaih deix gorngv nyungc maaih deix yaac za'naaic kouv gauh daic mi'aqv. Mv baac mbuo aengx maaih lamh hnamv, mbuo aengx yiem tin-dorngh, Tin-Hungh bun zingh nyeic hlo haic mbuo. Ndaam ziepc nzaangc jaax se hnangv nor, mbuo nyei mauv se mauv taux hnangv nor. Ging-Sou gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh ni. Mbuo ndaam Giduc nyei mengh, mbuo buangh zuqc deix baav weic Giduc deix siouc kouv naaiv, mbuo maiv dungx nyaiv. Mbuo zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Hnangv nor naaic mbuo bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, buangh zuqc kouv mbuo yaac mingh nyungc, hungx jienv ndaangc mingh hnangv mbuo mv da'nqaang nyungc. Hnangv nor, mingh zorqv mbuo nyei zingh nyeic, Tin-Hungh liouh zingh nyeic, yaac duqv yietc liuz nyei maengc oc. Hnangv nor naaic nduov se oix zuqc hiuv taux ndaam ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Oix zuqc hiuv taux mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv nyei jauv, mbuo cingx daaih haih laengz. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo oix tov Tin-Hungh bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv gorngv mbuox yie mbuo hnamv Ziouv gauh camv, yie mbuo nyei domh mienh, yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei muoz-doic, yie mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih zoux duqv, bun yie mbuo nyungc-nyungc, bun yie mbuo longc Tin-Hungh zoux yie mbuo da'yietv, bun yie mbuo bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox mv hnamv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih mingh lorz Tin-Hungh goiv, bun yie mbuo nyei auv, yie mbuo nyei nqox haih da'nqaang nzuonx daaih i hmuangv haih lamh hnamv laanh jiu-baang, bun yie mbuo zoux gong, bun yie mbuo yaac haih zipv, zipv daaih bun yie mbuo yaac hnamv Tin-Hungh gauh camv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv ziangx dongh yie mbuo zipv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo zorqv yietc zungv dongh ih zanc yie mbuo hoqc mv deix naaiv fungx bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun naaiv nyungc qaqv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv aac, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gamh nziex haaix nyungc, Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaiv haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maaih gaengh hiuv. Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzormc ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv baeqc hnamv, weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv. Naaiv oc, gengh nyei laengz zingh waac Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh camv haic, se porv mengh bun mbuo hiuv gorngv oc, mbuo zuqc hnamv Ziouv gauh camv nyei a'leiz se haaix nyungc. Nor mv zeiz nor, se gorngv mbuo haiz gorngv se Ziouv gorngv, O, se gorngv haaix dauh oix daaih gan yie nor, meih mbuo zuqc hnamv yie gauh camv, hnamv meih mbuo nyei muoz-doic fai hnamv nyungc-nyungc baamh gen naaiv gauh zoqc hnamv Ziouv. Liemh mbuo ganh zungv mbuo zungv hnamv gauh zoqc, hnamv Ziouv gauh camv jiex. Nor oc, se gorngv mbuo yietv haiz hnangv nor, nor mbuo gorngv, Eix, dauh Ziouv naaiv se gengh nyei, kungx hnamv ganh hnangv. Mv baac ih zanc nor mbuo buatc nor gorngv se naaiv mbuo hnamv Ziouv gauh camv nyungc-nyungc naaiv se weic longx nyei jauv bun mbuo, weic mbuo haih duqv longx. Orqc, mbuo mangc maaih dongh wuov mienh ninh mbuo hnamv Ziouv wuov, ninh mbuo ziouc haih hnamv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Gorngv mbuo hnamv Ziouv nor, mbuo oix buatc mbuo nyei hmuangv doic yaac caux jienv hnamv Ziouv, weic zuqc mbuo hiuv gorngv hnamv Ziouv naaiv se gengh nyei maaih njien-youh orn-lorqc haic nyei. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo hnamv Ziouv naaiv, wuov ndaangc hingv mbuo duqv longx. Weic naaiv orqc, Ziouv Yesu cingx zunv Ziouv nyei ziepc diuh lingc benx i diuh hnangv bun mbuo, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv. Nor orqc, Ziouv nyei hnamv nyei jauv se benx i bung orqc, mv zeiz kungx gorngv se Ziouv hnamv mbuo hnangv. Zeiz nyei, mbuo haiz nyei, Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hnamv haic mbuo orqc, Ziouv Tin-Hungh zorqv ninh ganh nyei ndoqc dauh Dorn ceix bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv hnamv Ziouv nzuonx, dongh wuov Ziouv hnamv mbuo yaac maiv lamh longc bun mbuo. Yaac fih hnangv mbuo auv nqox nyei jauv fai yiem naaiv baamh gen naaiv orqc, se gorngv mbuo benx deic-bung hnamv mienh hnangv nor, wuov bung hnamv nor mingh mv taux haaix, zeiz nyei fai? Weic zuqc benx daic nyei hnamv. Se gorngv wuov dauh sieqv ninh hnamv wuov dauh dorn, mv baac wuov dauh dorn mv hnamv ninh nor, hnangv haaix nor benx mingh maiv duqv orqc? Naaiv aqv nor benx daic nyei hnamv hnangv. Fih hnangv weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv mbuo dauh dauh, mv baac wuov dauh oix zuqc maaih hnyouv hnamv Ziouv. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo orqc, gorngv mbuo hnamv Ziouv se weic zuqc Ziouv hnamv mbuo ndaangc. Hnangv naaiv orqc, mbuo zuqc zien-zien nyei zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv Ziouv nor, mbuo ziouc haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Liuz maaih deix orqc, mbuo haiz, Eix, yie gengh hnamv Ziouv nyei fai maiv hnamv Ziouv? Nor yietc nyungc bun mbuo buatc se mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz nyei fai? Nor orqc, dongh wuov mbuo m'zing mangc duqv buatc wuov mbuo maaih hnyouv hnamv ninh mbuo nyei fai? Nor se gorngv mbuo buatc mbuo nyei hnyouv guaax taux ganh dauh nyei lingh wuonh orqc, mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv hnamv mienh, naaiv yaac yietc nyungc bun mbuo buatc gorngv se naaiv se mbuo hnamv Ziouv. Da'nyeic orqc, dongh wuov mbuo hnamv Ziouv wuov se ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Liuz nyungc dongh wuov mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv mbuo hnamv mbuo ganh ni, orqc, benx mienh duqv nyei fai? Ziouv Yesu mingh, ninh gengh oix zuqc guangc ganh nyei maengc, hnoi-hnoi ndaamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, ganh jienv Ziouv Yesu mingh taux dangh qiex. Haaix dauh hnamv oix njoux ganh nyei maengc, ziouc zuqc guangc ninh ganh nyei ziangh maengc. Mv baac haaix dauh weic Ziouv siev ninh maengc, ziouc njoux duqv ninh ganh nyei lingh wuonh maengc. Ziouv Yesu dorh jauv yie oix gan ninh mingh, gan jienv Ziouv Yesu mingh, maiv zuqc gamh nziex. Zanc-zanc ndaamv jienv yie ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh, maiv dungx tuix bouh zunc, hnyouv yaac maiv huin nqaang nzuonx. Naaiv orqc nor, zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo heuc mbuo zoux haaix nyungc nor, orqc mbuo haih zoux duqv. Gorngv mbuo gengh nyei maaih hnyouv oix zoux nor, mbuo cingx daaih wuov tov Ziouv Tin-Hungh tengx bangc Ziouv mbuo haih zoux duqv. Mbuo haih hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv hnamv mbuo ganh nyei fai? Nor orqc, zeiz nyei mienh muoz-doic, mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo buatc ziex ziex dauh nyei mienh, ninh mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, ninh mbuo laengz siev ninh mbuo nyei maengc weic Ziouv. Ninh mbuo hnamv Ziouv gauh camv hnamv ninh mbuo nyei auv-jueiv. Naaiv orqc nor, mbuo buatc maaih ziex dauh mienh, dongh wuov ninh mbuo ginv longc Ziouv, maiv longc baamh gen. Ninh mbuo maaih gong longx, ninh mbuo haih ginv zoux gong lorz nyaanh, zoux biauv maaiz cie, longc auv longc nqox, maaih dorn-jueiv camv. Naaiv ninh mbuo haih zoux duqv, mv baac ninh mbuo ginv fu-sux Ziouv. Ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc mingh ganh norm guoqv, maaih deix zungv mv dorngx jaax. Maaih dauh fin-saeng naaiv gengh nyei mbuo buatc ninh gengh nyei hnamv haic Ziouv, ninh benx janx-dorn. Ninh mv dorngx jaax, ninh longc nzengc ninh nyei hnyouv fu-sux Ziouv. Ih zanc ninh duqv 80 lengh hnyangx aqv, ninh corc fu-sux Ziouv. Nor naaiv nyungc mienh naaiv ninh mbuo hnamv Ziouv gauh camv. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo mv dungx hnamv gorngv, Eix, Ziouv nyei waac, Ziouv Tin-Hungh haaix nor gorngv naaiv buatc hnangv jangx benx mingh mv duqv nor, gorngv se heuc mbuo hnamv Ziouv gauh camv hnamv mbuo ganh nor, naaiv se heuc mbuo haih zoux duqv nyei. Nor naaiv orqc, bun mbuo jangx jienv jangx mbuo gorngv, gorngv se hnamv nyei jauv se oix zuqc i bung zoux mingh, wuov dauh hnamv orqc, wuov dauh zipv wuov dauh nyei hnamv, wuov dauh aengx bun ninh nyei hnamv wuov dauh. Nor mbuo jangx zuqc yiem naaiv Naa^o^me caux wuov Lu^te i mbuangz maac wuov orqc, ninh mbuo gengh nyei hnamv haic doic. Nor weic zuqc wuov Naa^o^me ninh hnamv Ziouv, liuz ninh yaac njaaux ninh nyei nyaam, ninh nyei nyaam yaac hiuv duqv hnamv Ziouv. Ninh mbuo gengh nyei laanh hnamv laanh weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv, weic zuqc ninh mbuo hnamv haic Ziouv. Nor mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnamv mbuo duqv buangh jiex nyei fai? Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv hnamv mbuo nyei maengc maaih nyei fai? Maaih deix orqc, mbuo maaih nyei jiex daaih daqc, zinh ndaangc mbuo gengh nyei hnamv gauh Ziouv, fai mbuo gorngv daaux dangh nyei hnamv wuov, Mbuo gengh haih daic weic Ziouv duqv. Mv baac ih zanc hnangv haaix nor, naaiv deix hnamv dingx laaih mi'aqv. Weic haaix diuc naaiv deix hnamv dingx laaih mi'aqv? Weic zuqc Ziouv maiv hnamv mbuo fai? Se maiv zeiz orqc. Weic zuqc mbuo tiuv mbuo nyei hnamv bun ganh dauh mi'aqv. Weic zuqc mbuo tiuv mbuo nyei hnamv bun naaiv baamh gen mi'aqv. Nor orqc, nyungc-nyungc se gorngv mbuo hnamv gauh camv Ziouv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nyei maengc ndortv jienv njiec. Se jangx mbuo duqv haiz wuov Ziouv nyei gong-mienh gorngv wuov, weic Saa^lo^morn Hungh diex ninh hnamv ninh auv gauh camv Ziouv. Gox jiez gorn nor ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh camv gauh, mv baac nqa'haav weic ninh hnamv ninh auv gauh camv, ninh nyei maengc za'naaic leih nqoi Ziouv. Ninh zoux nyei orqv sic camv haic. Ninh maaih ziex baeqv dauh auv nyei, maiv haih gaux. Hnamv naaiv lungh ndiev nyei jauv nor maiv haih gaux. Nor orqc, se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh gauh camv nor, nqa'haav nor hoic mbuo. Hnamv mbuo nyei hmuangv doic gauh camv nor, nqa'haav nor hoic mbuo. Weic naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo orqc, gorngv se heuc mbuo hnamv Ziouv gauh camv. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei hnamv bun Ziouv hnangv haaix nor? Mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun naaiv baamh gen mi'aqv fai? Mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv bun ganh nyungc mi'aqv fai? Nor ih hnoi se maiv zaih jiex ndaangc orqc, mienh muoz-doic mbuo corc maaih maengc jienv naaiv bun mbuo gaanv nyei gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih orqc, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, tengx mbuo, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo nyei Ziouv yaac hnamv ganh dauh, bun mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc nyei benx wuov daauh dangh nyei hnamv, benx hnamv ndau wuov nangh nyei. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh se zanc-zanc hnamv mbuo, mv baac yiem gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei fai. Naaiv orqc, nor Ziouv Tin-Hungh kungx hnamv mbuo nor yaac mingh mv taux haaix. Mbuo mv hnamv Ziouv, nqa'haav mbuo guangc Ziouv, mbuo yaac maiv haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Nor orqc, mienh muoz-doic, tov bun mbuo maaih hnyouv gengh nyei hnamv Ziouv, bun mbuo mbuox Ziouv ih hnoi orqc, gorngv se, Ziouv aac, yie gengh nyei hnamv haic meih nyei a'leiz se hnamv Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc, hnamv Ziouv gauh camv jiex ganh nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv camv-camv jiex mingh, hnamv ganh dauh camv-camv jiex mingh, hnamv ganh zuqc njiec. Se laengz zingh wuov mienh muoz-doic orqc, meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh oc. Yesu, yie gengh hnamv haic meih. Yesu, yie gengh benx meih nyei. Yie oix ziangh wuov meih nduqc dauh. Yie gengh hnamv meih camv gauh, hnamv meih nduqc dauh. Yie oix gan Ziouv, maiv gunv kouv ndongc haaix, yie oix gan meih taux daic. Yie hnamv meih haic, yie ziangh weic meih, yie nyei hnyouv caux seix.